Адэкӏэ сыт къыкӏэлъыкӏуэр? Длинный хадис. Сообщается, что Зир бин Ибн Хубайш сказал, Однажды я пришел к Сауфану, Сафуан, Сафуан бин Асалю, да будет доволен им Аллах, Ассаль, Ассаль, да будет доволен им Аллах, чтобы задать ему вопрос о протирании обуви. Он спросил, что привело тебя, о Зир? Я ответил, стремление к знанию. Он сказал, поистине ангелы возлагают свои крылья на ищущего знания в знак своего удовлетворения тем, что он ищет. После этого я сказал, мне не дает покоя вопрос о протирании обуви после удовлетворения большой и малой нужды, а ты был одним из подвижников пророка, саллиллаху алейхи вассалям, и поэтому я пришел спросить тебя, не слышал ли ты от него что-нибудь об этом? Он сказал, да, когда мы находились в пути, он говорил нам, что в течение 3 суток следует снимать кожаные носки только в случае большого осквернения, и не обязательно делать это после удовлетворения естественных потребностей или сна. Затем я спросил, а не слышал ли ты, чтобы он говорил что-нибудь о любви? Он сказал, да. Однажды, когда мы вместе с посланником Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, находились в пути, какой-то бедуин вдруг громко обратился к нему: «О Мухаммад!» Посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, примерно так же громко велел ему: «Подойди». Я сказал этому бедуину: «Да помилует тебя Аллах, говори потише, ведь ты стоишь перед пророком, саллиллаху алейхи вассалям, и тебе запрещается поступать так». Однако он воскликнул: «Клянусь Аллахом, я не буду говорить тише». А потом этот бедуин сказал пророку, саллиллаху алейхи вассалям: «Человек любит этих людей, но он еще не присоединился к ним». На это пророк, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: «В день воскресения этот человек будет с теми, кого он любил». Зир ибн Хубайш сказал, и он продолжал рассказывать нам до тех пор, пока не упомянул о вратах на западе шириной 40 или 70 лет пути, или столь широких, что всаднику пришлось бы преодолевать это расстояние 40 или 70 лет. Суфьян, один из передатчиков этого хадиса, сказал: эти врата находятся в направлении Шама. Аллах Всевышний создал их открытыми для покаяния в тот же день, когда создал Он небеса и землю. И они не закроются до тех пор, пока не взойдет оттуда солнце. Тирмизи. Епщыкӏубгъуанэрей хьэдисыр Зир ибн Хубейш къиӏуэтэжа хьэдисрэ. Мыбы Тэубэм ехьэлӏауэ пычыгъуэр и кӏэм дера къызыхэщ. Ра? Дэгу джафэ къыхэщрэ абы ипэ иту куэдым топсэлъыхь мы хьэдис. Зир ибн Хубейш езыр табиинхэм ящыщу щыта. Сахабэхэм ящыщу. Табиинхэра зыщыщу. Ауэ джахилие зэманым хиубыда щыӏэ. Ани бегъымбар алейхи салату вассалам илъэгъуаӏым, ауэ псэуа зэманым. Мыкӏэ Умар Алий сымэ яхуэза, ахэр жаӏахэр зэхиха. Уеблэмэ Убей ибн Кааб Къурӏэн фӏыуэ хищӏыкӏыу, Къурӏэн фӏыуэ еджэу, дахэу еджэу щыта. Абы къыжриӏауэ щыта. Апхуэдизрэ щӏэупщӏэт а Къурӏэнми. Къурӏэным зы аят къомынэнура, абы щхьа укъызэмыупщӏу жери. Щӏэупщӏэрейти. И гъащӏэ кӏыхь къигъэщӏащ, жари къыхощыжым, илъэсищэрэ илъэс тӏощӏ къигъэщӏащ, жери. Абы къиӏуэтэжурэ, ауэ къызбгъэдэкӏыр сахьаби, сахьабир Сафуан ибн Ассал, радиаллаху анху. Сафуан и цӏыху нэгъуэщӏхэри хэтщ сахьабэхэм, абыхэм ящыщ зыурэ мыр бегъымбарым алейхи салату вассалам куэдрэ и гъусахэм ящыщ зы хьэдис къиӏуэтэжахэр тӏощӏрэ зы жери мис апхуэдэу къыхощыж, уеблэмэ Ибн Масӏуд, а щӏэныгъэлӏ иныр, мыбы къыбгъэдэкӏыу хьэдис къиӏуэтэжащ, жари мис абыкӏэ и цӏэр къыхощ мы Сафуан. Къызэрыригъажьэр Зир ибн Хьубейш Сафуан и дей кӏуат, щӏэупщӏэну зыгуэрым теухуауэ. Зыщӏэупщӏэнур местым мэсхь хуэщӏыныра. Къыгурымыӏуэтэр е зэрыхуэпщӏ хъуну зэманыр дауэдизкӏэ, е хуэпщӏ хъухэну, жиӏэу. Тӏум хуэдэуи къыбгурыӏуэ мэхъу. Арати, сытым укъытхуихьа Зир, жиӏэу. Сафуан абы зыкъыщыхуигъазэм ибтигъа аль-илм, щӏэныгъэ сыхущӏэкъуу сыкъэкӏуащ, жери, щӏэныгъэм сыхущӏэкъуу. Сыт хуэдэ щӏэныгъэ зыхущӏэкъур? Дин, дин щӏэныгъэ, атӏэ, дин щӏэныгъэ. Дин щӏэныгъэра зыхущӏэкъуу къэкӏуар. Ара къыщӏыжриӏари Сафуан мэлэӏичхэм я дамэхэр дин щӏэныгъэм хущӏэкъум хуагъэтӏылъ. Ауэдизкӏэ арэзы тохъуэ абы ищӏэм щхьэкӏэ жери. Щӏэныгъэ жиӏэу мис ауэдэу утӏыпщауэ къыщыкӏуэм дей къикӏыр дин щӏэныгъэра, ара ауэдэу щытхъу нэхъ зыхуэфащэр икӏи. Уеблэмэ диныр зэрыкӏуатэ, зэрызэфӏэувэр ӏуэхугъуитӏмэ, а тӏум я зыр икӏи нэхъыщхьэр щӏэныгъэра. Зы щӏэныгъэщ, адрейр къару. Зыр а щӏэныгъэм и къару, адрейр гъущӏым и къару. Ауэ гъущӏым и къаруми лъабжьэ хуэхъужыр мыдрей щӏэныгъэра. Уеблэмэ, мыр нэхъапэ икӏи нэхъыщхьэ икӏи нэхъ лъапӏэ жаӏэ языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм. Абы щыщытмэ, шэриатыр езыр хъума зэрыхъури, а адрей ӏуэхури зэрызэфӏэкӏри, зэрежьэри, зэриухри а щӏэныгъэра. А щӏэныгъэр хэмыту щыщытмэ, адрей ӏуэхури ӏуэху хъуну. Аль-Ахнаф жери щыӏа а сахьабихэм ящыщтэм жиӏэмэ. Абы жиӏэт, щӏэныгъэ имыгъусэу сыт хуэдэ ӏуэху абыкӏэ пщӏэ зэбгъэгъуэтыну блэжьами, пщӏэ зэбгъэгъуэтыну уи щхьэ муслъымэн теухуауэ е дин теухуауэ, пщӏэ ягъуэтын мурад уиӏэу щӏэныгъэншагъэкӏэ сыт ухыхьами, абы и кӏэухыр пудыныгъэ мэхъу, жери. Укъагъэпудыжынура, пудыныпӏэ уихуэнура? Щӏэныгъэр сыт хуэдэ хъерми и лъабжьэ зэрыхъум хуэдэу, щӏэныгъэншагъэр сыт хуэдэ ӏейми лъабжьэ хуохъу. Уеблэмэ, гуэныхьым я нэхъ иныр сыт? Аллаху Тэхьэлам гъусэ хуэпщӏынура? Мис абы нэхъ иныжщ щӏэныгъэншагъэкӏэ ӏуэхум ухыхьэныр, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Абы щытмэ, а ширк дыдэми сыт лъабжьэ хуэхъужа? Щӏэныгъэншагъэра? Къурӏэным а Алыхьым мыхьэр хьэрэм ищӏащ жиӏэурэ, кърибжэкӏыурэ ширкыр къокӏуэ. Яни нэхъ мащӏэмкӏэ къыщӏидзэу дэкӏуейм дэкӏуейурэ ширкыр къокӏуэ. Итӏанэ абы и щхьэжкӏэ тету щӏэныгъэншагъэкӏэ Алыхьым фыхуэпсэлъэну жери къокӏуэ. Мис абы къыхахыжауэ зэрыжаӏэ щӏэныгъэлӏхэм ширк нэнэ нэхъ шынагъуэжь жари. Щӏэшынагъуэр а ширк дыдэм ухуэзышэр аращ. Хьэдисым къызэрыхэщщи, кӏуа сахьабэмрэ табиинхэм я зэхуакум къыдэхъуа псалъэмакъым местым мэсхь хуэпщӏын жыхуиӏэра. Къурӏэным дэ къыхэщым ара? Ит Къурӏэным местым мэсхь хуэпщӏ хъунущ жиӏэу. Иткъым Къурӏэным итыр андезра, тхьэщӏыныр е гъусулра. Мыр хэткъым, занщӏэу къыхэщу хэткъым, ауэ а андезым теухуа аят дыдэм къыхэпх мэхъу, жаӏэ языныкъуэм. Мис абы щхьэкӏэ а Зир и гум гурыщхъуэ гуэрхэр къэкӏа хъуну пӏэрэ, тепщӏэ хъуну, жери. Къыжриӏа Сафуан зэрыхъунур икӏи и зэманыр икӏи. Зэманкӏэ къапщтэмэ, зи унэ исым махуэ зы жэщкӏэ, зы махуэ зы жэщкӏэ трищӏэну хуитщ, гъуэгуанэ тетым жэщищ махуищкӏэ. Ауэ щытрищӏэнур андезыншагъэм теухуауэ, андез къыщищтэм и дей, мырауэ гъусул къытехуауэ щыщытым и дей трищӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Тэмэм? Мыр мы местым мэсхь хуэпщӏын жыхуиӏэр куэд ӏейм къаӏуэтэжауэ щытмэ, сахьабэхэм щыщу. Уеблэмэ а мутауатир зыхужаӏэм трагъэубыдэр, фощӏэ мутауатир зиӏысыр, а? Имам Ахьмэд бин Хьэмбэл, рахьимахуллах, жиӏэу щыта местым мэсхь хуэщӏыным теухуауэ сэ шэч лъэпкъ зыри къэсхьым, жери. Абы щытмэ, хьэдис плӏыщӏ къаӏуэтэжащ абы теухуауэ. Ара пэтрэ, ара пэтрэ диным ауэдэ хэттым, щыщкъым, жызыӏа гуэрхэр щыӏэ. Хэт ауэдэ жызыӏа? Рафидахэм, шиитхэм. Мис ахэм я гупсысэкӏэхэм щыщ местым мэсхь тепщӏэ хъунукъым, жаӏэ. Атӏэ сыт тепщӏэ хъунур? Лъакъуэ пцӏанэм, ара? Лъакъуэ пцӏанэм тращӏэ. Гъэщӏэгъуэнращ, рафидахэр хэт я имам нэхъыщхьэу ябжыр? Алий радиаллаху. Местым мэсхь хуэщӏыным теухуауэ хьэдис къэзыӏуэтэжахэм ящыщ Алий радиаллаху анху. Ауэ итӏани ар къащта. Къыщӏамыщтам и щхьэусыгъуэ абыхэм езыхэм иӏэж я къэӏуэтэжакӏуэхэр зыщрэ я хьэдисхэр зыщрэ. Мис ауэдэ зэрыщытым папщӏэ мы упщӏэр акъидэ тхылъхэми хагъэхьа языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм. Щӏыхагъэхьар мис а бидхьэ зылэжь цӏыхухэм дакъызэрыщхьэщыкӏ жари. Дэ абыхэм уемыщхьу, уакъыхэщхьэхукӏауэ ущытыныр ар акъидэм щыщщ, ауэдэ гупсысэ уиӏэныр. Мис абы щхьэ хагъэхьэ мы упщӏэр икӏи акъидэм. Уеблэмэ, ухуитым къыщымынэу щынэхъыфӏ кӏуэхэри къохъу местым мэсхь хуэпщӏыныр. Дапщэщ ар? Мис иджысту жытӏам и щапхъэ. Нтӏэ, ар зэрыхъунур, ар зэрыхъунур къебгъэщӏэн папщӏэ, ауэдэ щытыкӏэ уихуэу щытмэ, тепщӏэныр, жаӏэ. Е пщыгъ, мест пщыгъ. Мис ауэдэ мыдей ар щыпхымэ, щыпхырэ птхьэщӏмэ, абы тепщӏэ мыхъун хуэдэу къагурыӏуэну щытмэ, абдежым дежи щӏыщыпхын щыӏэкъым. Тэмэм? Уеблэмэ Ибн Усаймин рахьимахуллах зэрыжиӏэмкӏэ, цӏыхум а местыр щыгъыу щытмэ, е лъэпэд щыгъыу щытмэ, щӏыщихын щыӏэххэкъым, трищӏэныр нэхъыфӏщи, итхьэщӏ нэхърэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам гъуэгум тету андез къищтати, мест е лъэпэд щыгъыр щихыну ӏэбат жи Аль-Мугъирэ и ӏэр ишияти, и гугъу умыщӏ, сэ стхьэщӏри сиуващ абы жери жиӏауэ щыта. Яни къабзэу сиуващ абы жери. Итӏанэ мэсхь хуищӏащ. Мис абы къыхихыу жиӏа ауэдэ. Тэмэм? Мыбде, мыбы зэрыжиӏамкӏэ, ущӏэсми, утетми зэхуэдэ. Ауэ местым мэсхь хуэпщӏ хъуну дапщэщ? Ар щомытӏагъэ ипэкӏэ андез нэгъэсауэ къэпщтауэ щытмэ, ара? Уи лъакъуэри хэт? Абы иужькӏэ щыботӏагъэ. Ар зы, абы ухуэсакъын хуей. Мырауэ, тэеммумкӏэ къэпщта андез. Псы бгъуэттэкъыми тэеммумкӏэ къэпщта. Лъэпэди щыптӏэгъа е мест щыптӏэгъа. Иужькӏэ андезыр псы къэбгъуэтыжа, яни псы урихьэлӏа андез къыбощтэ. Хъуну абы тепщӏэ? Щыпхын хуей, абы щытмэ птхьэщӏа. Тэмэм? Етӏуанэу зыхуэсакъын хуейр а андезым дера мыр щытращӏэр. Амырауэ цӏыхум гъусл къытехуауэ зыщигъэпскӏыжкӏэ, абы месхь трищӏэкӏэ хъунукъым а щӏыпӏэм нэсу щытмэ. Щихыу итхьэщӏын хуей, псы лъигъэӏэсын хуей ӏэмал имыӏэу. Абы щытмэ гъусылым Месхь, мэсхь хуэщӏын хуейуэ зыри хэткъым. Уеблэмэ, андезым щхьэм хуэпщӏу хэт-тӏэ? Гъусылым деж щхьэм хуэпщӏыжым, ара? Щхьэри ботхьэщӏ, бохущӏ. Ауэдэу мори мокӏуэд, мо лъакъуэм и ӏуэхур икӏи. Узыхуитыр гъусылым и дей ӏэмалыншагъэ щыхъуам и дей тепщӏэнура щӏыпӏэ дей? Яни щӏыпӏэ дей уӏэгъэ теухуауэ къепхэкӏа сыту щытмэ, ар тепх мыхъунумэ, мис абы мэсхь хуэбощӏ, мырамэ нэгъуэщӏ щхьэкӏэ хуэпщӏ хъуну. Ещанэу узыхуэсакъын хуейр а зэманым ухуэсакъын хуей. Зи унэ исыр зы махуэ зы жэщ, мыдрейр жэщищ, махуищ. Тэмэм? Нэгъуэщӏу мы хьэдисым узригъэгупсысыр цӏыхум зыгуэр къыгурымыӏуэ хъууэ щытмэ, зыгуэр зэхихами, ауэ и гур хуэмызагъэу иджыри. И кӏэм нэгъэсауэ къыгурымыӏуамэ, нэхъыфӏу зыщӏэм еупщӏыжын зэрыхуейра, мис а Зир зэрищӏам хуэдэу. Зир сыт жиӏэр? Си гум шэч гуэрхэр илъщ, жи, местым теухуауэ. Иджы ауэдэ цӏыхур зэрыщытын хуейр, зыщӏыпӏэ дей зыгуэр шэч къэпхьу щытмэ, ар фикъх ӏуэху ирехъу. Абы нэхъ шынагъуэжращи, акъидэ ӏуэху ирехъу. Щӏэупщӏэжын хуей щытмэ, псоми жэуап иӏэ. А жэуапыр зыщӏэм ещӏэ, зымыщӏэм ищӏэ. Уэ зыгуэр иджыту къыбгурымыӏуамэ, абы жэуап имыӏэураӏымэ, абы жэуап иӏэ. Абы зыщӏебгъэукӏын щыӏэкъым, зыщӏебгъэшхын щыӏэкъым. Тэмэм? Псом хуэмыдэу а акъидэ ӏуэхухэм теухуауэ. Е зыгуэрым шэч къуигъэхьыну упщӏэ гуэр къуита. А упщӏэм и жэуапыр пщӏэкъым, зэрумыщӏэм щхьа шэчым ухихьа. Зыщӏыхебгъэхьэн щыӏэкъым, сэ сымыщӏэмэ, зыщӏэ щыӏэ, а щӏэупщӏэн хуейуэра? Зэкӏэ моуэ щрелъ, жыпӏэу уи гум, уи гур щӏебгъэубыдын щыӏэкъым абы. Тэмэм? Сахьабэ дыдэхэм дей бгъэзэжу щытми, мис ауэдэу я гум зыгуэр къилъадэмэ, я гум зыгуэр къакӏмэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам бгъэдалъхьэу щытахэр. Абы и щапхъэ нэхъ нэрылъагъуу къыхэщыжыр а уэсуэсэм и ӏуэхура. Дэ зыгуэр ди гум къокӏри, а ди гум къэкӏам дрипсалъэ нэхърэ уафэм дыкъехуэхумэ, нэхъ къэтщтэнщ, жаӏэу зыхуагъэзауэ щыта Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Арати, фрихьэлӏа жиӏа абы, фыпэщӏэхуа ауэдэ? Нтӏэ. Нтӏэ, жиӏар къызыхэкӏар ӏиманыращ, жиӏа. Ар ӏиманым щыщщ, мис а фэ иджыту къыфщыщӏар. Лӏо абы къикӏыр ӏиманым щыщ, жиӏа. А? ӏиман дауэ зэрыщыщын? Абы я гум къэкӏар сыт зиӏысыр япэрауэ? А? Аллаху Тэхьэлам теухуауэ зыгуэр цӏыхум ауэ сытми и щхьэм гуэр къилъадэу ижыжыну. Мис а зыкӏэлъыкӏуэкӏэм теухуауэ, сэ мыбы сыкъытекӏыжа, мыдрейм мыбы къытекӏыжа, аткӏэ, аткӏэ, Адэм дей унэсмэ, Адэм Алыхьым къигъэщӏа, аткӏэ щыаткӏи кӏуэну, хьэмэрэ къэувыӏэну щӏыпӏэ дей. Мис апхуэдэу ирихьэжьэу щыгупсысу щыӏэ цӏыхур, а зыкӏэлъыкӏуэкӏэм теухуауэ, е езы Алыхьым и щыӏэныгъэм теухуауэ. Мис ар къызыхэкӏыр ӏиманыращ. Ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Яни, иман фимыӏамэ, фи гум итӏысхьэнут ар, жиӏэура? А фи щхьэм къилъэда, а фи гум къилъэда. Ауэ иман фиӏэти, итӏысхьаӏым, атӏэ уэсуэсэ къудейуэ къэнащ. Ауэ сытмикӏи илъадэ ижыжу. Тэмэм, мис апхуэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Арат Ибн Аббас ар Тхьэм жиӏэмэ жызыӏар. Журтхэм уэсуэсэ ямыӏэу жаӏэ, жери. Яни ауэдэ лъэпкъ я гум къэмыкӏыу, зыщӏэрэ уэсуэсэм зримыхыу ауэдэу жаӏэ, жери. Пэжщ, жиӏащ, яӏэм абыхэм. Щӏаӏэн щхьэусыгъуи яӏэм, жиӏа. Уэсуэсэ зиӏэр ӏиман зыбгъэдэлъра. ӏиман зыбгъэдэмылъым уэсуэсэ дэнэ къыздрихыну? А Ибн Аббас, радиаллаху анхумам деж зылӏ къакӏуэри, Абу Зумейл и цӏэу, Зыгуэр си гум къокӏ, жиӏа, си гум къолъадэ, сыт зиӏысыр? Жери къыщеупщӏыжым, бжесӏэнукъым, жиӏа. Проблемэ тхьэ триӏуж. Уэллахи бжесмыӏэну, жиӏа, а сэ си гум къэкӏа. Шэчым щыщ, жиӏа. Итӏанэ мыдрейм къыжриӏэжыным емыжьэу дыхьэшхащ Ибн Аббас. Ауэ жыхуэпӏэм зыри къелакъым, жиӏа. Къызэмылащ, ауэ сытми уи щхьэ къилъадэу ижыжын къыпхуэгъэувыӏэну ар? Къыпхуэгъэувыӏэну? Абы зыри илъым. Цӏыхум игу къэкӏа къудеймкӏэ Аллаху Тэхьэлам жэуап иригъэхьыжынущ, ар къимыпсэлъамэ, е зыгуэр имыщӏамэщ, е къопсэлъа пщӏам хуэдэ акъидэм теухуауэ быдэу и гум хэтӏысхьауэ щытмэ. Акъидэра зиӏысыжыр. Аткӏэ Зир сыт зыщӏэупщӏауэ къыхэщыр? Лъагъуныгъэ ӏуэхум щӏэупщӏа ара? Лъагъуныгъэ дауэдэу фэ къызэрыбгурыӏуэр? Лъагъуныгъэ жаӏэмэ, зы лъэныкъуэ закъуэ иӏэр ара? Ауэ мыбдеж нэгъуэщӏщ абы къикӏыр лъагъуныгъэм. Лъагъун жиӏэр цӏыхуфӏ. Имам хуэдэу, щӏэныгъэлӏышхуэ хуэдэу, бегъымбар хуэдэу, мис ар фӏыуэ плъагъуну. Ар плъагъу, ауэ езыхэм ящӏам хуэдэ умыщӏэфу дунейм и тетмэ, дауэ зэрыхъунур? А лъагъуныгъэм зыгуэр мыхьэнэ иӏэну, абы зыгуэр къикӏыну, жаӏэу арат кърагъэкӏыр мыбдежым дей. Мис абы теухуауэ зыгуэр зэхэпха щыжиӏэм, зэхэсхащ, жери къехь а А'рабийм, бедуиным и хъыбарыр. Лӏо жиӏа бедуиным теухуауэ? Он сказал, однажды, когда мы вместе с посланником Аллаха, صلى الله عليه وسلم, находились в пути, какой-то бедуин вдруг громко обратился к нему. О Мухаммад! Посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, также громко велел ему, подойди. Тэмэм, хуэдза. Къыбгъэдыхьэри занщӏэу и макъыр зригъэӏэту и цӏэмкӏэ къеджа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. Ар-тӏэ ӏэдэбыншагъэм щыщщ, ара? Ӏэдэбыншагъэм щыщщ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и цӏэкӏэ уеджэну. Ауэдэу зэи зыхуагъазэу щытакъым сахьабэхэм. Дауэдэу зэрызыхуагъазэу щытар? Я Расул Аллах жаӏэу щытауэ ара? Нэгъуэщӏу зыхуагъазэу щытакъым. Итӏанэ мыбы и макъми зригъэӏэта. Ари зэрымыхъунур Къурӏэным къыхощ. Ауэдэу зыщӏэхэр акъылыншэхэращ жери. Ауэдэу зыщӏэхэм я псапэ ящӏари кӏуэдыжынущ жери. Ахэр хэлъ пэтрэ итӏани мыбы ищӏа ауэдэу. Щӏищӏар сыт? Къызыхихар щӏэныгъэншагъэра нтӏэ? Губгъуэм цӏыхур къыщыхъум и дей, ӏэщ, ӏэщыхъуэ, мэлыхъуэ, нэгъуэщӏри имытауэ къыщыхъум и дей, ауэдэу мэхъу. Щӏэныгъэншагъэр зы, итӏанэ зыхэтым ещхь мэхъу, ара? ӏэщым ещхь мэхъу я зыхэтыкӏэм. Аращ жаӏэ иджысту цӏыхухэм я нэхъыбэр ӏэщым ещхь щыхъуа. Иджысту анэм и быдзыфэкӏэ япӏым дэ. Сыт зэрапӏыр? ӏэщым я быдзыфэм, ӏэщым я шэмкӏэ. Тэмэм. Хьэдисхэм къыхощ уеблэмэ губгъуэм, губгъуэм къинар губгъуэм щыпсэур пхъашэ мэхъу жери. Пхъашэ мэхъу. Нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ. Укӏытэныр, укӏытэныр иманым щыщщ. Иманыр жэнэтым къыщыщӏидзынущ, ар зыхэлъыр жэнэтым кӏуэнущ. Мыдрей бзэр, бзэгур бзаджэу щытыныр пхъашагъэм щыщщ, пхъашагъэр жыхьэнэмэм кӏуэнущ иджы, ани ар зыхэлъ. Тэмэм. Ауэ мыбы мырат и щӏэныгъэр здынэсри, абы теухуауэ къыхуэгъуа, итӏанэ езы бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам абы ещхьыжу нэгъуэщӏу къыгурыӏуэнкъым жери, макъ къызэригъэӏэтри къепсэлъэжа, нодаӏуэ жиӏэу. Ар къызыхихар жаӏэ, алейхи сэлату уэсселам, япэрауэ, ауэдэу фӏэкӏа къыгурыӏуэнутэкъым абы. Нэгъуэщӏу уепсалъэ хъунутэкъым. Ар зы етӏуанэрауэ, фи макъыр, бегъымбарым и макъым нэхърэ нэхъ лъагэ фымыщӏ, жиӏа. Фщӏымэ, фи лэжьыгъэр кӏуэдыжынущ, жиӏэ аятым теухуауэ. Абы хримыгъэубыдэн папщӏэ езыми и макъым зыхуригъэӏэтыжауэращ, жаӏэ. Къывгурыӏуа? Ауэ губзыгъэт мыр, ара? Мыр зыщӏэпщӏар лъагъуэ. А? Мыр зыщӏэпщӏар ӏуэху цӏыкӏукъым, ӏуэхушхуэ. Цӏыхум фӏэфӏщ, диныр фӏэфӏщ, диныр зыхэлъхьэри фӏэфӏщ, ауэ а диныр фӏыуэ дахэу зезыхьэхэм хуэдэ дыдэу хузехьэкъым. Мис абы и ӏуэху дауэ зэрыхъунур? Жиӏэурат. Ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жэуап къритащ сыт? Фӏыуэ плъагъум гъусэ ухуэхъужынущ, жиӏа. Яни къемэт махуэм Аллаху Теалэм абыхэм гъусэ уахуищӏыну. Мис ар щызэхэтхам абы дызэрыщыгуфӏыкӏам хуэдэу зыми дыщыгуфӏыкӏакъым, жиӏэт Анас ибн Малик, радиаллаху анху. Мис абы къыхэкӏыу сэ Аллахьым и лӏыкӏуэр фӏыуэ солъагъу, жиӏэт. Абу Бэкри фӏыуэ солъагъу, Умэри фӏыуэ солъагъу, абыхэм я гъусэ сыхъунуи согугъэ, жиӏэт Анас, радиаллаху анху. Ауэ дауикӏи цӏыхум зыри лэжьыгъэ имылэжьу, ауэ сытмикӏи и гум ауэдэ гуэр илъ къудейкӏэ абы зэрылъэмыӏэсынур шэч хэлъ. А лэжьыгъэм щыщ гуэри хэлъу, ауэ модрейхэм ялэжьым хуэдэ дыдэ хуэмылэжьым жиӏэурэ, ауэдэ абы узэрегупсысын хуейр. Абы и пхэнж дыдэу цӏыхуфӏхэр плъагъуу щытмэ, абыхэм гъусэ уазэрыхуэхъунум хуэдэу, цӏыху ӏейхэр плъагъуу щытмэ, абыхэм теухуауэ уи гум лъагъуныгъэ илъу щытмэ, абыхэм гъусэ уахуэхъужынура къемэт махуэм. Тэмэм. Ара абы ехьэлӏауэ. Ауэ тобэм и ӏуэхур къэдгъэна ара? Лӏо тобэм теухуауэ жиӏат. Суфьян, один из передатчиков этого хадиса, сказал: Эти врата находятся в направлении Шама. Аллах Всевышний создал их открытыми для покаяния в тот же день, когда создал небеса и землю, и они не закроются до тех пор, пока не взойдет оттуда солнце. Мыр а ипэ ита хьэдиситӏым ещхьыркъабзэу къапщтэу щытмэ. Дыгъэр къухьэпӏэмкӏэ къыкъуэкӏыжыхукӏэ жыхуиӏэм. Ауэ мыбдежым де а бжэ гуэрым иригъэщхьу къокӏуэ. А къухьэпӏэмкӏэ щыӏэ бжэ. И бгъуагъри модиз жери икӏи, модиз зэманкӏэ пхузэпычыну ауэдэу щытщ. Ауэдэу зэӏухауэ щытыну а бжэр, ар бжэ дыдэу зыгурыгъаӏуэ. Нэгъуэщӏ зыгуэру къыщӏыгурыӏуэн щыӏэкъым. Щызэхуащӏыжын дапщэщ дыгъэр абыкӏэ къыкъуэкӏыжмэ. Тобэр тобэ цӏыхум къихьыжмэ, мис а бжэмкӏэ яӏэт жыпӏэу егупсыс мэхъу абы, ара? Абыкӏэ яхь. Ара абы ехьэлӏауэ хьэдис.